Va ta tsutsuma va landza nuna un'we va ku, Ho lava ku vitaniwa hi xivongo xa wena. Hi ta tidyela swa hina, hi timbalela swa hina, mara hi lava ku vitaniwa hi xivongo xa wena ku ri hi ta kota ku suka yini tingana leti hi nga na tona. So e xidyoho hi loko mehe Mashele no teka vavasati vambirhi mara ni karhi ni tirhela Xikwembu. Mara loko ku ri ku ku na munhu loyi o ngo va n'wana wa Xikwembu a lava ku twa rito ra Xikwembu, A hi probleme ku va a titekela vasati va ye vambirhi kumbe vanharhu a titela na vo ndzeni ka kereke. Haleluya. So ni lava ku ri na loko ku ri i koho munhu loyi a nwaku byala mi n'wi tivaka, n'wi byeleni ku ri la ka mpfuxelo luwa va lava n'wina. Na loyi a nga na vavasati vambirhi kumbe vanharhu, n'wi byeleni ku ri la ka mpfuxelo luwa laha va lava n'wina. Because poison hi ve hi chulurini ka vanhu ku ri ku nwa byala i xidyoho, ku va na vavasati vambirhi i xidyoho. A hi xidyoho. Xidyoho hi loko swi endla hi mina ni nga vitaneriwa ntirho wa Xikwembu. Haleluya. A hi beleni Xikwembu mavoko. Lava ku ya dyondzisa rito ra Xikwembu namuntlha kusuka endzeni ka mbilu. Haleluya. Lexi xi ni hlohlotelaku ku va ni ya dyondzisa rito leri i ku ri va ku tala hi le ku hanyeni ka vutomi lebyi hina hi nga byi laveki mara byi lava hi munhu un'wana leswaku hi ndlela yin'wanyana evutomi bya wena byi le mavokweni ya munhu un'wanyana evumundzuku bya wena a bya ha ri mavokweni ya wena byi le mavokweni ya munhu un'wanyana eswiboho leswi u swi tekaka swa vutomi bya wena a swi humi ka wena n'wini. Swi huma eka munhu un'wana loyi a nga ku byela ku ri famba endla leswi na loko ku ri ku u swi vona ku ri ya wehe maendlelo a ya ta va woho mara hi mhaka ku a wu na matimba ehenhleni ka vanhu lava u hanyaka na voho va ku tekela na swiboho leswi hi vumunhu a wu fanekele u nga swi tekangi swa vutomi bya wehe kumbe swa ndyangu wa wena namuntlha e vana va le ku hluphekeni hi mhaka ku na munhu loyi a nga ku tekela xiboho. E ti-decisions leti hi ti tekaka namuntlha hi ti teka hi mhaka ku ri hi chava vanhu lava va nga hi rhendzela ku ri loko no vula leswi va ta ku leswi leswi vulaka ku a ka ha ri wena u nga le ku hanyeni ka vutomi bya wena va le ku ku hanyeleni ka byona ni tala ku swi vula hi ndlela leyi ku ri va khome remote ya vutomi bya wena va swi tiva ku ri wena u fanekele u fambisa ku yini u vulavurisa ku yini. Loko vo fika laha u tikuma ku ri ku tsakeni ko va fika wa swa ku a wa ha tsaki mhaka ku ri a ka ha ri wena va ta ku tekela xiboho na loko va nghena ndzeni ka ndyangu wa wena wa swa ku swiboho leswi va nga ta swi teka u ta swi endla a wa ha ri na say because e remote ya vutomi bya wena u yi nyike vona halleluya ni kombela ku ri ni nga mi vavisi no lava ku ri hi kota ku swi twisisa ku ri ku na leswi hi fambaka ka swoho na vana va mina va fambaka ka swoho a hi swiboho swa mina n'wini i swiboho swa vanghana nga va ku ri swiboho swa hahani kumbe ku ri swiboho swa papahulu na mina ni tswariwile hi n'wansati mara ku na swiboho leswi mina n'wini ni fanekele ni ti tekela swona evuton'wini bya mina ni swi twisa ku ri lava i papa mina loyi i mhana mina mara lexi xiboho xo va xa mina hi ku evutomi lebyi i bya mina halleluya lava ku ri mi kota ku swi twisisa ku ri ku na leswi munhu a fanekele a ti tekela xiboho eka swona hambi vatswari va ngati lava nga ku tisa laha misaveni va nga ku tekela xiboho exiboho lexi va nga ta ku tekela xona xi tlhela xi ya ku hluphekisa vutomi hinkwabyo ka byona that is why Yesu Kreste endzhaku ka ku ri mana wa Yesu na vamakwenu wa Yesu va rhume munhu va ku famba yi ya hi vitanela yena a ku famba va ya va byela ku ri va mana wa mina na makwenu wa mina hi lava ni nga na vona va twaku e rito ra Xikwembu because a va vita Yesu hi nkarhi wa rito ra Xikwembu halleluya leswi vulaka hambi ku ri mutswari wa wena loko a lava ku ku humesa eka ndlela ya Xikwembu famba n'wi byela ku mutswari wa mehe hi loyi a twaku rito ra Xikwembu ni nga na yena e munghani wa mina hi loyi ni nga na yena ni twaku rito ra yena na Xikwembu la a hi pfuleni tibibele ta hina ka buku ya Matewu chapter 14 Matewu chapter 14 lava hi sungula ka verse 3 hi ta yi heta eka verse 8 ni kombela mfundhisi mi yima hi milenge hi ta dyondzisa swin'we ni ta kombela mi ni hlayela ni ta famba na yona hi swiphemuphemu mi nga ri ku tshameni hansi ni ta mi byela ku ri mi tshama hansi sukela ka verse 3 Matthew chapter 14 verse 3 ku ya fika ka 8 and then yi sunguleni ka 3 mfundhisi yi famba swin'we. Mhaka hileswaku Heroda a khomile Yohana, a n'wi boha a n'wi nghenisa ekhotsweni hikwalaho ka Herodiya nkata Filipi makwavo. Hikwalaho ka mani? Ka Herodiya. Herodiya a ri nsati wa Filipi. Filipi loyi a ri makwavo wa Heroda. So Filipi a lovile. Loko a lova, Heroda buti wa Filipi a sala a navela kumbe ku tsakela Herodiya nsati wa ntsongwani kumbe nsati wa makwavo. Mara hi ku chava ku n'wi hlamusela ku ri ni na ku tsakela a ni ri hi xichangani swa humelela ni ri ku ri mehe ni buti wa rector mehe ni buti wa rector ni ri loko ni lova rector a hi xichangani a swi bihangi ku ri va ku teka nsati hlayisa nsati wa buti u yisa xivongo eku ya mahlweni so hi leswi Heroda a lava ku endla swoho eka Herodiya nsati wa makwenu and then yi hleni mfundhisi mi famba na yona. Hikuva Yohana a tshamela ku byela Heroda a ku, A wu pfumeleriwi ku tekela makwenu nsati wa yena. A wu pfumeleriwi ku tekiwa ku tekela yini makwenu ensati. Amen. Why laha eBibeleni swi swi aleriwa Heroda mara van'wani va pfumeleriwile? Xivangelo i mhaka ku Heroda a ku ri munhu loyi a lwisana na ntirho wa Xikwembu. So Filipi a ku ri munhu loyi a rhangisa ntirho wa Xikwembu. Amen. Leswi vulaka ku ri ensati wa Filipi Herodiya a famba hi leswi nuna wa yehe Filipi a fambisa xiswona, a ku ri vanhu va ku dzunisa Xikwembu. Leswi vulaka loko Herodiya se a fanele a ya teka hi Heroda, a fanekele a huma ka ntirho wa Xikwembu kumbe ka ndlela ya Xikwembu a ya famba hi ndlela ya Heroda. So Yohana wa ala i ri hawa na swi twisisa ku ri hi xintu hi wehe i fanekele u teka emakwenu ensati wa makwenu mara hi ku ya hi mahanyelo a mi fambelani ene loko vo ku pfumela u n'wi teka u ta n'wi humesa ka ndlela ya Xikwembu u n'wi yisa ka ndlela ya misava and then ku endleka yini? Heroda a navela ku n'wi dlaya kambe a chava vanhu hikuva a va ku Yohana i muprofeta. A chava vanhu. Heroda i twe marito lama ya n'wi vavisa. A ku hawa lexi ni fanekele ni xi endla because mina ni lava ku teka Herodiya ende loyi i muprofeta rito leri a ri vulavulaka va ta ku ri huma ka Xikwembu ra ku n'wi ra ku arisa mina ku va ni teka munhu loyi so swi antswa ni n'wi dlaya loyi wa muprofeta endzhaku ka ku ni n'wi dlayile hi kona ni nga ta teka Herodiya a va nsati wa mina hi ku a ku nge vi na munhu loyi a nga ta ni arisa. And then ku endleka yini mfundhisi ku ya mahlweni? Kambe enkhubyeni wa siku ra ku velekiwa ka Heroda, n'wana Herodiya wa xisati a cina emahlweni ka vanhu, a tsakisa hosi Heroda. Hikokwalaho Heroda a n'wi tshembisa hi ku hlambanya a ku, Xin'wana ni xin'wana lexi u nga ta xi kombela, ndzi ta ku nyika xona. Xin'wana na xin'wana lexi ni nga ta xi endla yini? U nga ta xi kombela, ndzi ta ku nyika xona. Vonani vutlhari bya Heroda. Heroda u endla ntlangu hikuva wa swi vona ku ri wa aleriwa ku va a nga teka Herodiya ene hi yena hosi. Amen. So loko a endla ntlangu nhwana un'wana na un'wana laha tikweni u navela ku ri a nga teka hi hosi a hi swona. So loko va ri ku cineni laha Heroda u tsakisana hi macinelo ya Herodiya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. So u ya ka Herodiya i ri kombela xin'wana na xin'wana lexi u vonaka onge tihosi yi nga ku endlela xona himpela u ta endleriwa. And then ku endleka yini mfundhisi? Hiloko wanhwanyana a byeleteriwa hi mana wakwe Ehe. ku hlamula a ku, Ndzi nyike nhloko ya Yohana Mukhuvuri kwala yi ri enkambaneni. Mi nga tshama hansi mfundhisi. Yi ri kutani a endla yini? A tekela xiboho hi mhana ye Herodiya u tekeriwa xiboho hi mhani wa yehe kumbe manana wa yehe. Amen. U ri byela Heroda a ku nyika enhloko leyi ya Yohana kwini enkambanini. Leswaku hi ndlela yin'wanyani byela Heroda ku va wehe a ku teka a rhange a dlaya Yohana. Amen. Ene ku kombisa ku ri u n'wi dlayile Yohana hi la ku vona a hi kombisa nhloko ya Yohana ku ri hi leyi ku kombisa ku Yohana u file. Amen. Haleluya. Amen. So exiboho xa Herodiya xa ku va a ya vukatini a xi suki ka yena. Xi suka ka mutswari wa yehe ka mana wa yena leswi vulaka ku ri Herodiya hi vuyehe a nga si ze a teka exiboho kumbe a nga si ze a va na ku tsakela ku ri a nga ya vukatini. Amen. Mara mana wa yehe u n'wi tekela xiboho u ri famba u ya n'wi byela ku ri a ku nyiki nhloko ya Yohana kwini enkambanini. Se exivutiso xa mehe i ku ri exiboho xa Herodiya loko a nga yangi eka mana wa yena a ku ta va xa ku yini? Amen. Halleluya. Ku na kun'wana hi hanya vutomi hi lo tekeriwa swiboho. Amen. Ku na vanhu lava nga le ku hi hanyeleni ka vutomi bya hina, hina a ha hanyi bya hina. Amen. Because a remote ya vutomi bya wena u yi nyike munhu un'wanyana. Amen. Ni ze ni vulavula marito lama kun'wana ni ri ku chumeleni, ni ku loko ha ha ri vatsongo, ha ha ri primary, na ha ri ka age ya vana lava, loko thicara rin'wana na rin'wana ri nghena tlilasini a ri hi vutisa ri ku loko u kula u lava ku va yini, a ku lava ku va thicara, loyi a ku lava ku va phorisa, ni lava ku va a pilot, ni lava ku va a doctor, ni lava ku va a loyara, ni lava ku va president. Mara loko wo ti languta kwala nga ko ku ri wa ha ri milorho ya wena namuntlha na? Hinkwenu hi lorhile, mara hi le ku hanyeni ka milorho ya hina na? Hi te hi lava ku va mathicara, hi mathicara namuntlha na? Hi te hi lava ku va ti-doctor, hi ma-doctor na? Xana norho wa mehe wu ye kwihi? Ni hete ku lorha ni byela mani? I mani a nga ha kandzela milorho ya wena endzhaku ka ku lorhile? I va mani va nga ku tekela decision endzhaku ka ku lorha? I va byela ku ni navela ku va thicara, va ku a swi ku faneli, famba va yini yini. Hi tsandzeka ku hanya milorho ya hina. U nyike mani remote ya vutomi bya wena? I mani a nga dlaya vumundzuku bya wehe? Loyi a nga dlaya milorho ya wehe, loyi a nga dlaya layiti ra wehe, because we loko u tswariwa, u tswariwa u ri na nyeleti hi ku u tise hi Xikwembu laha. I mani namuntlha a nga yi endla ku ri ku va munyama? U byele mani? Halleluya. Leswi u nga le ku hanyeni ka swona hi leswi loko wa ha ri ntsongo a wu lorhe swona. Ku nga va ku ri va mhani va nga dlaya milorho ya mehe na? I hahani va nga dlaya milorho? Ku nga va ku ri vanghana va nga dlaya milorho ya mehe na? Mara xivutiso xa mehe ku norho wa mehe wu ye kwihi? Hi ku loko na ha ri ntsongo ni ku lorhile, mara sweswi ni nga kula na ha ku voni. U ye kwihi norho wa mehe? I mani a nga ku yiva? Halleluya. Hi hanya na vanhu lava kotaka ku dlaya milorho ya vanhu. Vanhu lava va byelaka ku ri mundzuku u ya kwini, kasi a wu swi swa ku wo ti dlaya. U ri i vanghani, mara hi vo va dlayaka vumundzuku bya wehe. Va tiva ku mundzuku u ya kwini, u ya vuya nkarhi muni, u n'wi byela ku i minghana, mara hi loyi a nga naveliki ku ri u humelela. Halleluya. Na loko a ku pfuna, a ngo ku pfuna hi mhaka ku fanekele u dya na vana, i ku pfuna hi mhaka ku i lava kota ku vulavula mundzuku ku swi huma kwini. Amen. U dlaya vumundzuku ku ri wehe kota ku tsutsumela ka yena ku a ta va na xa ku ku vulavula kahle. Leswi hi nga le ku swi hanyeni namuntlha hi swi nyikete mani? I mani a nga swi tshamela? Va swi yele kwini? Hi kwihi lava nga swi vulavulela koho? Halleluya. Munhu wa n'wi byela timhaka, a tsutsuma a hluvula tintangu, a nghena le va vulavulela vutomi bya wena u nga tivi nchumu. Ni lava ku mi byela ntiyiso, ku na vanhu vo tala namuntlha lava nge loko va nghena ndlwini va pfala matihlo, a swi twisa ku a ni fanekele ni nga vangi lani, mara ku humelele yini hi mina? Hi ku loko ni kula ni ri na milorho, mara ku endleke yini hi milorho ya mina? Because loko ni lorha va mhana va nga ri kona, loko ni tlela ni ri one, ni lorhe ni ri one mina, hambi mo va mi ri ma-twins mi ri vambirhi, loko mi tlela n'wana na n'wana na milorho ya yehe. Mara xivutiso xa mehe i ku loko u heta ku lorha u byele mani? Rito ra Xikwembu ri ri kutani Yosefa a tlhela a lorha nakambe ka buku ya Genesa chapter 28. Yi ri kutani Yosefa a tlhela a lorha nakambe, a byela vamakwenu a ku, ni vone tinyandza ta n'wina ti khisamela nyandza ya mina. Bibele yi ri vamakwenu wa ye va kwata, vamakwenu va ngati, vana va papa wun'we, va n'wi kwatela, va ku vula ku ri hina hi ta khisamela wena na? Mara ku ve ku sunguleni i lorhe a vona tinyeleti ta vona ti khisamela nyeleti ya yena. Loko a va byela va kwata, va ku u vula ku hina hi ta ku khisamela na? Halleluya. Rito ra Xikwembu ri ri va n'wi tenga xikungu na Yakobo mutswari wa ko a kwata, a ku u vula ku ri mina mana wa wehe ta ku khisamela. Vamakwenu va n'wi tenga xikungu, va n'wi celela khele, va n'wi chela kheleni, va n'wi xavisa na Vaamaleki. Vaamaleki va n'wi teka va n'wi xavisa Egipta. Mara tone ni mi byela mhaka leyi. Ekhele a ri swi kotangi ku dlaya milorho ya Yosefa. Va n'wi cherile ndzeni ka khele, mara khele ri tsandzekile ku dlaya milorho ya Yosefa. Emilorho ya Yosefa yi ya humela ndhawu leyi a va ku hi le vuhlongweni. Hambi ri ri khotso ri tsandzekile ku va ri dlaya milorho ya Yosefa. Na va ku mi byela ntiyiso, ku va munhu a hanya milorho ya a swi na malembe. U nga va u naverile ku lava ku lorha ku hanya milorho ya wehe wa ha ri na ma 30 years, u hindzile le ka 50, u nga ha hanya milorho ya wehe. U nga ha xava movha leyi u nga yi lorha, u nga ha aka yindlu leyi nga yi lorha, u nga ha va na mali leyi nga yi lorha. Loko egoji ro ze ri tsandzeka ku dlaya milorho ya Yosefa, na ya mina milorho va nga tsandzeka ku va va yi dlaya. Halleluya. Na va ku mi byela ntiyiso, loko Xikwembu xi ku leswi i swa wehe, i swa wehe. Va tele va dlaya va vumundzuku. Loko Faro a ku n'wana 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 wa mufana loyi a ha ku tswariwaka a dlayiwe, a va dlaya vumundzuku bya vana va Israyele. Va ko va dlaya vumundzuku. Lava swi tivaka loko n'wana a ha ku tswariwa mutini, va famba va ya kwale va fembaka koho, va fika va chela mati, va vona kwalaha ndzeni ka bavhu, va ku vumundzuku bya n'wana loyi byi ta va byi base so. N'wana loyi a n'wi endleni loko ku fika minkarhi ya swikambelo a pandze hi nhloko. N'wana loyi loko ku fika minkarhi ya swikambelo a lahlekele hi tibuku ta nkoka. N'wana loyi a hi n'wi yiveleni miehleketo, hi n'wi chela miehleketo ya n'wana wa laha ka muti luwa. Vana vo tala a va ha hanyi vutomi bya vona, va le ku hanyeni ka vutomi bya van'wana lava nga va chela vutomi bya vona. Halleluya. Rito ra Xikwembu ri ri loko Yakobo a huma emutini wa Labani a ri na vasati va yena vambirhi, Leya na Rahele. Rito ra Xikwembu ri ri Rahele a yive eswikwembu, eswikwembu ku nga timhamba ta papa wa yena Labani, a famba na tona. Loko Labani a ta a vuya hi le masin'wini a karhele a lava ku ya khongela swikwembu swa yena, a kuma swikwembu swa yena swi nga ri kona. Rito ra Xikwembu ri a tsutsuma a cacela Yakobo le ndzhaku. Loko a n'wi kuma a lumbeta Yakobo ku ri ni ku hlayise malembe lamo tala ni ku nyika vana va mina, mara loko u suka mutini wa mina wo baleka kunene, xa vumbirhi i ni bazela ku ni yivela swikwembu swa mina. Yakobo a ku a ni tivi nchumu hi swona. U ri secha hinkwako, ni ku nyika mpfumelo wa ku secha hinkwako leswi u nga ta loko wo swi kuma eka nhundzu ya mina, endla xin'wana na xin'wana hi mina, endla xin'wana na xin'wana hi vana va mina kumbe vavasati va mina. Rito ra Xikwembu ri ri Rahele hi ku a swi tiva ku ri hi yehe a nga yiva. Rito ra Xikwembu ri ri a swi teka a tshama ehenhla ka swona. A byela mutswari wa yena a ku, Tatana, u nga vileli loko ni tshame hi ndlela leyi. Ni na leswiyani swi endlaka n'wansati un'wana na un'wana loko ku fike minkarhi ya yena. Se a ni nge swi koti ku sikima we papa, ni pfumeleli ni tshama laha. Labani a nga swi voni ku ri ku tshamiwe henhla ka swikwembu swa yehe. Bibele ri a secha a karhala a nga swi kumi until Labani a za a amukela ku ri a swi yiviwangi hi vona. Bya wehe vumundzuku byi tshamele hi mani? Amen. U nga va u khongerile u byi secha u nga byi kumi, mara i mani a nga byi tshamela? Amen. Va kona vanhu lava kotaka ku tshamela vumundzuku bya vanhu. Amen. Wa va byela ku ri n'wana mehe u tlharihe ku fika kwini, a fanele a yunivhesiti a ya kwini. Languta ku ri vana va wena ku tlhariha ka vona mi tlha va kwini. Amen. U va xerherile ku ri vana vo va tlharihe ku fika kwini. Amen. Mara ku endleka yini namuntlha? Halleluya. Amen. Ni lava ku mi byela ntiyiso ku ri ku na vanhu lava nga tsakeki loko va tiva ndlela leyi wehe Xikwembu xi nga ku vekela yoho, ku ri yi base ku fika kwini, a va na mhaka na swona leswi va lavaka swo vulaka ku vona u rila. Halleluya. Rito ra Xikwembu ri vana va Israyele loko va huma Egipta, va matiko man'wana a va nga ri kona ni. Xikwembu xi lo vulavula na Vaisrayele ntsena ku ri va huma Egipta va ya Kanana. Mara kwala ndleleni Bibele yi ri va pfa va hlangana na vanhu vambe, vanhu vambe i va matiko man'wana. Amen. Rito ra Xikwembu ri vana va Israyele ka Tinhlayo chapter 14 va sungula ku rila. Va rilela Muxe wa ku we Muxe, vona hi ta fa la mananga dlaya hi ndlala, a ku nga ri na masirha Egipta hi ta fela kona. Amen. Muxe a tsutsuma a ka Xikwembu a ku, He Xikwembu, e tiko leri ra ni tikela, a ni nga ka ni nga swi koti ku rhwala ni ri ndzexe. Hikuva rila va ri va twa ndlala, we Xikwembu, ni nga va dlayela swifuwo hinkwaswo leswi nga kona kumbe hi nga va dlayela tihlampfi hinkwato ta lwandle na? Ivi Xikwembu xi ku va vutise ku ri voko ra Yehovha ri komile na? Amen. Amen. Haleluya. Amen. Rito ra Xikwembu ri ri vana va Israyele va hlangana na vanhu vambe. Vanhu vambe i vanhu va matiko. Amen. Lava va nga ri kona loko Xikwembu xi humesa vana va Israyele. Lava va nga ri kona loko Xikwembu xi nyika vana va Israyele milawu. Lava va nga ri kona loko Xikwembu xi vulavula ku humelela ka vana va Israyele. Lava va nga ri kona loko lwandle ro tshuka ri pfuleka. Haleluya! Mara hikwalaho ka vanhu vambe va sungula ku gungula loko va ri mananga. Evutomi bya wehe byi le mavokweni ya vanhu vambe. A va nga ri kona vanhu vambe loko Xikwembu xi ku kutsula wehe. Amen. Loko Xikwembu xi ku nyika ku ri ndyangu wa wu ta va hi ndlela leyi, vanhu vambe a va nga ri kona. A ku ri wena Xikwembu ntsena, mara laha ndleleni laha hi hlangana na vanhu vambe. A va nga ri kona loko Xikwembu xi hi prepare kumbe ku hi lunghisela. Va fika va ku a hi rileni hi ku hi twa ndlala. Mara ku Xikwembu xi ku byele yini a va swi twanga va nga ri kona. Amen. Vanhu va ku tala hi le ku safareni hi mhaka vanhu vambe. Amen. Haleluya. Amen. Ni lava ku ri kota ku swi twisa ku ri evutomi evutomi ku na ku byi hanya byi nga ri bya wena byi ri bya vanhu van'wana. Amen. Van'wana laha hi nga kona namuntlha hi laha hi nga kona hi mhaka kwalaho ka vanghana. Ndzi ze ni dyondzisa mhaka yin'wana siku rin'wana eka Malamulele ni ku ni kombe vanghana va wena ni ta ku komba vumundzuku bya wena. Amen. Amen. Because ku na vumundzuku hi ku ya hi vanghana lava fambaka na vona. Hi nga va hi ri tichomi hi ri 30 kumbe 40 hi ndlela leyi. Mara loko ho hindza ka xitarata xin'wani ku ri na un'wanyana a hi lava i ta vutisa ku ri va nhlungwani va ye kwini mara ku ve hinkwenu a hi va nhlungwani ku kombisa ku hinkwenu hi twa hi nhlungwani ku nhlungwani u ri yini. Evutomi bya wehe byi le mavokweni ya munhu un'wana. Ni lava ku ri Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi ya hi ya teka vumundzuku bya hina. Hi ya hi ya teka vumundzuku bya vana va hina. Haleluya. Hi fanekele hi swi twisisa ku ri ku na nkama wun'wani mi nga pfumeli xiyimo xi mi control-a mi dlina mi xi amukela. Ku na nkama u fanekele u ala u ku hawa lexi Xikwembu a hi xiyimo xa mina. Ni tiva vanhu vo tala va va amukele swiyimo mfundhisi i twa munhu a tlha ku eish hawa man i T_B ya mina ni ta ku yini i ya wehe i T_B ya wehe i vusiwana bya mina ni ta ku byi i bya wehe u nga pfumeleli xiyimo xi ze xi va xa wehe ku na nkama u fanekele u ala ku leswi a hi swa mina leswi me loko Xikwembu na ha lorha ni lorhe T_B yi nga ri kona ni lorhe vusiwana byi nga ri kona ku hava vuvabyi lebyi Xikwembu xi nga byi suseki swi nga va swi nga koteki ka madokodela mara swa koteka ka Xikwembu swi nga va swi nga cinceki ka vanhu mara swa cinceka ka Xikwembu leswi tsandzaka vanhu a swi tsandzi Xikwembu haleluya hi nga ve hi fambe hi ringeta hinkwako laha mara ni mi byela ntiyiso a hi fambeni hi ya ringeta Xikwembu hi vona ku ri swi ta tsandzeka ka Xikwembu na that's why na munhu loko a lava ku ku dlaya ku yela un'wana n'wi byele ku loko u lava ku dlaya me rhanga dlaya Yesu ku sungula haleluya teka vutomi bya wena byi nyikela ka Xikwembu u ta swi vona ku Xikwembu xi ta endla yini vutomi bya wehe Xikwembu xi mi rhandza ngopfu n'wina ene Xikwembu xi va rhandza ngopfu na lava nga le ku ri tweni rito leri va nga le makaya e Xikwembu xa mi rhandza haleluya lava ku mi byela ntiyiso ku va munhu a hlupheka a hi ku rhandza ka Xikwembu lava ku ri ka siku ra namuntlha ya cinca maendlelo ya cinca malangutelo ya swilo na mavulavulelo ya swilo hi nga yi hi ya amukela xiyimo a hi xa hina xi lo famberiwa Nkama wun'wani va cela a mi swi swa ku va cela goji ra ximoya va ri cela goji ra ximoya kwale va yaku koho ma tirha mi pulana xikarhi ka n'hweti ku ri loko n'hweti yi hela hi lava ku endla leswi loko mi hlanganisa muholo wa n'we mi swi vona ku wa fika ku tlhokusana na sente mara loko mi yi khoma na swa ku mi endle yini mi nga swi voni va cele khele ra ximoya immediately mi khoma mali mali yi tsutsumela le gojini leyi ku na nkama goji leri fanekele ri seleteriwa goji ra ximoya. Haleluya eka Xikwembu swa koteka leswi tsandzaka vanhu a swi tsandzi Xikwembu lava ku ri ka madyambu ya siku ra namuntlha hinkwenu ka hina hi ya hi ya ringeta Xikwembu haleluya lava va va swi twisisa ku ri vanhu lava a ka ha ri yena munhu loyi a ka ha ri yena musi ni tolovele ku ni ya 12 o'clock yin'wana na yin'wana na vusiku ni ya n'wi cheka why namuntlha no tshwa Why namuntlha ku nga ngheneki laha ndzeni ka muti lowu? Ni tolovele ku loko ni nghena no ho ta hi le patwini twa swinghoro hi kwini kahle kahle muti lowu hi wini hi ku no vona ndzilo ntsena egedi hi kwini? Loyi a nga tala rito i tale ndzilo wa Xikwembu. Halleluya. Swi le ka wehe ku e rito leriya loko ri ndzeni ka wehe u lava ri hundzuka yini hi nkarhi wolowo. Before ya ku tleleriwa wa vula ku Xikwembu e rito ra wena a ri vi ndzilo laha ndzeni ka ndyangu wa mehe. E rito ra wena Xikwembu a ri vi tintsumi laha ndzeni ka ndyangu. E rito ra wena Xikwembu a ri vi ngati ya Yesu. Wo ri lerisa ku ri va yini. Halleluya. E rito ra Xikwembu ka buku ya Exodus chapter 19. Xikwembu xi ri loko hi hlayisa milawu ya xona, hi famba hi marito ya xona, hi ta va vadyandzhaka va rifuwo ra xona. Halleluya. A hi fanekelangi hi xaniseka. I xitshembiso xa ku huma ka Xikwembu, hi leswi Xikwembu xi nga hi tshembisa swoho papa. Xi ku ntsena loko hi famba hi rito ra xoho, hi hlayisa milawu ya xoho, hi ta va vadyandzhaka. Ku na nkama hi fanele hi tsundzuxa Xikwembu ku ri Xikwembu hi mehe luya ni nga hlayisa milawu ya wena, hi mehe ni fambaka ritweni ra wena. E Xikwembu hi mehe luya ni fanele ni dya ndzhaka wa wena. U ta swi vona ku ri Xikwembu xi ta endla yini. Halleluya. Ku va wehe u fuma nkama wun'wani a swi lavi ku ya ntirhweni nkama hinkwawo, or Xikwembu a xo lava u ya ntirhweni u ze ya fa. Nkama wun'wani xo lava ku ku hlanganisa na vanhu lava fanekele u sungula business na vona. Nkama wun'wani Xikwembu xo lava ku ku hlanganisa na lava vanhu lava fanekele va ku nyika mali va sungula swin'wana eka wena. Ntsena loko hi famba hi marito ya Xikwembu, hi hlayisa milawu ya Xikwembu, hi nga ha yingiseli vanhu vambe. A hinkwaswo leswi hi fanekele hi byela vanhu. Halleluya. Hi fanekele hi tiva tinyimpi leti hi lwaka tona. Ku na vanhu van'wana loko u lwa na vona Xikwembu xa ku sukela, loko u phikizana na vona Xikwembu xa ku sukela. That's why mi twa rito ra Xikwembu ka buku ya Swivuriso yi ku nga hlamuli xihunguki hi vuhunguki bya xona, xi nga ta tsaka ndzeni ka mbilu ya xona xi ku ha fana. Halleluya. Ma yi vona nhongani? Nhongani yi endliwe hi thyaka, yi hanya thyakeni, yi dya thyaka. Loko yi rhasarhasa laha tindleveni ta u nga yi phyandlasi, ku loko yi phyandlasa yi thyakisa na wena yo mafana. Yi bakanyi kunene. Ku na vanhu van'wani a swi bohi ku va byela timhaka ta wehe, van'wani a swi bohi ku ri va hlamula. Halleluya. Van'wani vo tlhontlha va lava ku twa ku u lava yini, ene Xikwembu a xi ku pfumeleli ku va hlamula, because loko va heta u heta ku va hlamula, Xikwembu xa suka eka wena. Halleluya. Hambi swi twisa ku ri loko i neka mpahla laha darateni va ku bela ritshuri nkama hinkwawo, va thyakisa mpahla or va yi chela misava or va yi wisela hansi, u nga vi na mhaka na vona, yi tlhelerisi bavhini. As long u nga xavi mati wo ka kunene mahala, a yi tlheleli bavhini, u yi hlantswa. U tshembekile Yesu, u va komba ku ri u tshembekile Yesu. Na loko ku ri ku mi ri ni ta rila, ni ta ti tlatlalata, mara Yesu u tshembekile. Halleluya. Hi ku ku na van'wani vo tsaka hi loko u rila, va swi tiva ku ri wehe e remote ya wena ya ku u kwata va tlhava ka mani. Halleluya. A hinkwavo va fanekele va hlamuriwa. Rito ra Xikwembu ri ri masocha ya ku ka Yesu Kreste, himpela u hosi ya Vayuda wena na? Yi ri kutani Yesu a nga hlamuli nchumu, a miyela. Yi ri kutani Pilato a za a hlamala, a ku, a a wu swi twi ku vanhu lava ku hehla milandzu ya njhani? U hosi ya Vayuda wena na? Kutani Yesu a ku wa vurisa ni yena. Eka masocha wa miyela, mara ka Pilato wa hlamula. I mhaka ya ku vambiwa ka Yesu a ku nga ta suka ka masocha, a ku ta suka ka Pilato. Loko Yesu a lo hlamula masocha, a ta va titsongahata. Yesu a fanele a hlamula na lavakulu ku ri ku vambiwa ku hatla ku fika. Halleluya. A hi tiveni tinyimpi leti hi lwaka toho, hi tiva na vanhu lava hi fanele hi hlamulana na vona. Rito ra Xikwembu ri kutani Yakobo a kamana na ntsumi ya Xikwembu ri ze ri xa, yi n'wi sula nyonga, yi ku ni tshiki ni famba. A ku a wu yi helo u nga si ni katekisa. A tiva nyimpi leyi a lwaka yona. Ni lava ku ri ka madyambu ya siku ra namuntlha ya byela Xikwembu ku ri Xikwembu a wu yi ka helo u nga si ni katekisi henhleni ka xiyimo lexi. Halleluya. Ku na vanhu lava va nga pfumeleki ku ri u nga pfuka u tirhile kumbe vana vo va nga humelela. Ku na nkama u fanekele u byela Xikwembu ku ri Xikwembu xiyimo lexi a xi yi ka helo u nga si ze ni katekisi. E vana va mehe Xikwembu a va nge xi tsutsumi xiyimo lexi u nga si ze va katekisa. Halleluya. Hi nga swi tsutsumi swiyimo leswi. Ni lava ku mi byela ntiyiso, e risema ra Lazaro loko a ri ndzeni ka sirha, e vanhu a va ri nyenya, mara a ri koka Yesu rinoko ku a tshinela laha tlhelo ka sirha. Marta na Mariya va ku, wa nun'hwa i na mune wa masiku a lovile. Yesu a ku, a ni lava ku twa swona sweleswo, ni ri pfula ni ribye. Xiyimo xa n'wehe ku xi bole ku fika kwini, vanhu va nga va va nyenyana ku nghena ndzeni ka yindlu ya n'wehe. Va nga va tsandzeka ku tshama 10 minutes endzeni ka yindlu yan'we, mara Yesu a nga tshama 100 years endzeni ka yindlu yeleyo. Halleluya! Leswi vanhu va nge swa nun'hwa a swi nun'hwi ka Yesu, swo nun'hwela. Tshika vanhu va ku nyenya, Yesu a tata. Tshika vanhu va ku vulavula, Yesu a ta. Vanhu a va ku zondi, Yesu a ta. Na loko va ku hlava, Yesu wa tshinela, hi ku leswi va vulavulaka swona hi leswi va vulavulaka swona. Halleluya! Yesu opoza hinkwavo lava nga le ku lweni na ndyangu wa wena. Loko va wu rhukana, Yesu wa cinca a hundzula mikateko. Halleluya! Loko yi va ku leswi, Yesu wa cinca a ku leswi, hi ku i vanhu lavaya, i vanhu. Ene vanhu loko Xikwembu xo ku vumba a va nga ri kona, a ku ri wena Xikwembu ntsena. Halleluya! A hi beleni Xikwembu mavoko. Halleluya! Ni kombela hinkwerhu ka hina hi ya yima milenge. E Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Ni lava ku ri ka siku ra namuntlha, na loko ya nghena makaya, hi ya kota ku swi twisisa. U nga ti chavi xiyimo xa wena, u byela Xikwembu ku Xikwembu, me ni wa nkoka, me mina ni wa nkoka. Mi le ku swi twisiseni ane? U fanekele u byela ku na nkama, u fanele u byela Xikwembu ku Xikwembu, mina ni wa nkoka. Ni nga va ni nga ri na xikipa, ni nga ri na hembe, ni nga ri na buruku, ni nga ri na xiketi, mara mina ni wa nkoka, because etilweni a hi ngheni hi swimbalo, etilweni a hi ngheni hi mali, a hi ngheni hi movha, a hi ngheni hi yindlo. Tilweni va tele vanhu lava nga na tiyindlo mara va nga vuleki nchumu hi Xikwembu. Va tale vanhu lava fambaka timovha ta ku durha, a va vuli nchumu hi Xikwembu. Vanhu lava nga ganya etiakhawunti ta vo ti nga na timayisele, mara a va vulavuli nchumu hi Xikwembu. Munhu loyi Xikwembu xi n'wi langutaku hi loyi a nga riki na nchumu mara a vulaka nchumu hi xona. Loko rito ra Xikwembu ro byela ku xisiwana Lazaro xi dya hansi ka tafula na timbyana, mara loko xi fa xi tekeriwa xifuveni xa Abrahama, i ku kombisa ku ri a xi ri xisiwana laha misaveni mara xi ya tilweni. Munhu loyi a ri na swoho, a ri na tiplate laha a fanele a xi phamele ko, a nga xi nyiki mahlanhla, a fa a ya tiheleni. Ni mi byela ntiyiso, ku va hi siwaneke laha a swi vuli ku hi siwaneke na le tilweni. Ku na vanhu vo tala va fumile laha misaveni leyi, mara i swisiwana kwini? Ematilweni. Halleluya! Ni lava ku ri Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa.